Айғалап сөйлейсің да, қорқып кетеді былай. Жо, Айдайхан, мен... Нағыз шынмен көнетін ба, көнбейтін қыз ба деген сияқты. Міне, Айдайхан, былай ғой, міне, мен ашуға салынам, ашумен қалай, тез сөйлеймін одан қалса. Бір рет маған тез сөйлейсің деді. Мен бала кезден тез сөйлеймін де өзім. Осын даусым қатты шығады, даусым жуан. Бірақ не да, біз былай айтамыз. Негізі даусың менен қарағанда мен сенікінен жуан. Иә. Бірақ оны жұмсақ айтсаң, нәзік шығады. Дұрыс айтасыз, Айдайхан, қосыламын сөзіңе. Дұрыс айтасыз. Былай ғой, мысалға маған айтады ғой, көп сындар маған айтылады мысалға да, екі сезон неғып отырсың, бәріне көнеді екенсің, арада бір әлемнің жарығы отырасың дейді да. Мен де мысалға жетісіп отырған жоқпын бұл жерде, сөзге ашып айтқанда. Менде де бір қадай бір сезім болса екен, ұшқын болса екен, мен ары қарай өзім алып кетемін отбасы болғаннан кейін. Алып кетемін өзім. Алып кетесің. Оны еркек маған не істесе де бәрібір өзім алып кетемін, Айдайхан. Жалғасын біздің iTunes каналымызда көре аласыздар.